I cyk. Moi drodzy, gramy. Call of Duty. Niemcy nas szukają. Niemand hat das überlebt. Patrzcie, jest cy. Pod Baumem. Ja, fajnie się zejscą. Was? Was? Ciule Jezus. Was zum Teufel? Ingram! O, super postać. Jerry. O, to jest Van Dyke. Jak się mógł nazywać Holender, jak nie Van Dyke? To cały czas jest ten stream. To jest wszystko jeden stream. Van Dyke. Ale śmieszne zjem ci kolegę. Tak jak wszystkie inne śmieszne rzeczy, co piszesz na czacie. Jak mi brakuje takich gier, Boże, czemu, dlaczego? To tak jest. Straciłam 4 strony na jedną stronę, jeszcze 10. Ale ty, Patty, jesteś dobra. Dasz se radę, widzisz jak ci dobrze idzie? Jak będę miał jakieś te dokumenty duże, to będziesz mi streszczała. Tak jak Igor pisze, majora Ingrama ratowało się w misji w kodzie 1, która była na czas i jej nie lubiałem, bo nienawidzę misji na czas w grach. A to troszkę z kuli tej wody kojarzy się z misją Dam. Notausgang. Czyli co? Notausgang, wyjście awaryjne, nie? Chyba to jest takie. Nie wiem, ja nie znam niemieckiego. Czemu gry są łatwe? Bo ludzie są głupsi. Albo raczej może nawet nie głupsi tyle, co leniwsi i mniej wymagający. Od siebie szczególnie. W dorosłym życiu doceniam karabiny czterotaktowe. Kurde, Sychlator, my w końcu musimy do ciebie na te strzelanie przyjechać. Bez murzynów i dziewczyn ta wojna. No właśnie mówiłem, że wtedy twórcy byli tacy bardzo zacofani i nie doceniali tej wielkiej roli, jaką kobiety odgrały na pierwszych liniach frontu, szczególnie zachodniego, no i prawda też potraktowali te mniejszości rasowe bardzo po macoszemu, nad czym ubolewam. To ja mogę podejść tak, że im lufę wsadzę do d. Weź Filipa. O, Filipa to ciężko będzie. Ale z Patty bardzo chętnie możemy przyjechać. Ej!
Nie wiem, czy to nie był ten sam dźwięk w radiu, co we Wolfensteinie. Te takie jak się wyłączyło, było identyko. To było to samo, ale nie wiem, czy muzyczka nie była też taka sama. Jaka Kejza? Ale patrz, jak w stawce większej niż życie padali. Artystycznie. To się tu go ładuje. Karwasz, barabasz. Jest ceros, jest ceros. Bęben, ni bęben. Ej, wy też odrywacie etykiety z butelek, jak pijecie piwo. Ja piję piwo z puszek. Bo puszkę jest łatwiej otworzyć i zajmuje mniej miejsca, żeby ją wywalić. Nie ma kamel. Kurwa mecz. Hold your fire. A my się tu tak skradamy, a ten jeden i tak wyłazi i wszystko wie. Chyba z dwójki wraca. Dostał w głowę, chycił się za serce. Chyba, że zawał. Meine Liebe, Herr Filip. Wunder... 20 lat minęło jak jeden dzień. Muszę uzupełnić. Wunderschöne Wunderbaum. Dziękuję pięknie, panie Filipie. Palce. I Kamil wjeżdża z subem. Nie z subem. Kamil wjeżdża z hostem. Dzięki, Kamilek, za hosta i witam wszystkich. Od Kamilka. Zapraszam do klasycznego Call of Duty United Offensive. Być może wielu z was, tak jak ja, nie przeszło tego dodatku nigdy. I ja właśnie naprawiam ten błąd. Jak się skryli. Verfluchte Donnerwetter. Elo Wojtas. Ciule Izus, co się? Czemu? Czy to czasem nie są nasi? Ależ owszem.
Takie małe apteczeczki. O, miałem kiedyś w domu coś takiego podobnego. I no bez tego. Taka szuflada była, znaczy jeden taki jakby piekarnik i taka płyta duża. Siema Wiedźmin. Jaki... Wow. Jako major Ingram ma gębę dopracowaną. Elegancko. Który z Brytoli padnie. Ale to są Holendrzy. Jansen, Goris, Van Dijk, Van de Berg, Smith i Deleuve. To są ino 2 Angliki. Ja i Ingram. Weź się nie spinaj. Ej, jak się tak tutaj wpatrzeć, to doskonale widać, że Call of Duty ma do dzisiaj ten sam silnik graficzny. Że tak naprawdę poza lepszą jakością tekstur i dokładniejszą animacją to wiele się nie zmieniło. Genialnie się skrył. Co tak kuśtykosz? Każdy procent możliwości. Mhm. Tak, właśnie jest. W ogóle w tych starych Call of Duty też mi się wydaje, ci nasi kamraci byli jacyś mądrzejsi. Nie może jacyś super mądrzy, ale jakoś tak rzadziej zachowywali się tak debilnie. I celnie strzelali do wrogów. W ogóle jacyś tacy byli. Siema Kuba. Mniej zdebilali. No widzisz Igor, no coś w tym jest, no. A w Ghostsy to ja nawet nie grałem. Ghostsy to chyba jest w ogóle najsłabsza część tych nowożytnych Call of Duty. A, czyli to był piknik, a teraz dopiero będzie ciężko. Nice. To muszę się napić. Tak, tak Filip, dokładnie właśnie ten. Afera.
A misja z obozem to w podstawce. No to gadałem, że tam się Ingrama ratowało. Co ta postać tak dyszy? Pipa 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 piribap. Pipa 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 piribap. Proszę. Pipa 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 piribap. Dla takich gier właśnie kupiłem 1080 Ti. Aż najnowszego koda? No właśnie myślę, że całkiem dużo. Meetup? Byłem. Nie było fajnie. O, Enfield. A. Cześć Miczu. No i niech zgadnę. Zaraz ktoś otworzy ogień z tego bunkra. A, plant explosives. Ale... A, tu. Ojej. Hurry, a, to tędy. Here comes the sun. No i da. Have you got them planted? Good. Fall back. No szpringnij to i... Well done. Since you did all the heavy lifting, I'll let you have the honors. Detonate on my command. Wow, thank you. Wait. Wait! Well, that was by the numbers. Right. We just woke up every German from here to Berlin. Fall back to the farmhouse. W lokomotywie mogli przeżyć. No, na pewno.
Oje, patrzcie jak śpi. Jak aniołek. O! We've got to get around them. Through the forest. Go! Through the forest. Tu jest tak zajebista muzyka, jak w takich starych filmach wojennych. Jak w na przykład Tylko dla Orłów, albo Parszywej 12, albo Bitwie o Ardeny, Działa na Warony. To miało taki klimat. Te pierwsze Call of Duty i te pierwsze medale miały taki klimat właśnie tych starych filmów wojennych. Jedno za daleko. Właśnie. I to było zajebiste. Stary nawalony. Siema Sebek. A teraz zauważyłem, że ten wskaźnik pozycji postaci to jest jednocześnie stamina. Że jak się biegnie, to on schodzi. Bloody hell! They're still behind us. Turn and fight! No i basta. A mi się przypomniał ten mem, kiedy Patrycja z Niklausem próbują położyć najebanego Dawidka. I ten mamut. O kurwa. All right, hurry up. Let's go. Movie. Movie. Ej, najlepsza to była część Parszywej 12. Jak była taka scena, co niemiecki oficer stoi na torach i strzela do pociągu z pistoletu, nie? I ten pociąg go rozjeżdża i jednocześnie wybucha. To było w pełni legitymacyjne. No ale Parszywa 12 to nigdy do mocno autentycznego filmu nie bazowała, nie pretendowała. Chociaż muszę przyznać, że Parszywa 12 porównując do Battlefielda 5 to jest filmem dokumentalnym. Everybody in. Let's move. No w sumie Sychlatro coś w tym jest. Step on it, Jeeves. I te misje jeżdżone. W każdym Call of Duty tak samo irytujące. German lorry up ahead. Pull off the road and kill your lights. They're gone. Let's
Let's go. Get us up to that airstrip fast. O! Lol, jaki wąski tunel! Kto taki tunel by miał zrobić niby? Not too bad for an RAF group. There could be a future in this for you. If you get back to England in one piece. Ty nie być taki hop do przodu, Ingram, ty. Ty, Ingramie, ty. Pociąg przejechał, a ten styl za wąsko jakoś na pociąg. May I have your attention, gents? May I have your Sergeant attention? James Doyle, SOE. He will be joining us on this mission. He was one of the highest scoring candidates ever at the SOE school in Guildford, so you can rest assured that he is highly skilled. Luckily, we rescued him from a dismal existence in the RAF back in 41. Now that introductions are over, A to 2 lata let's już. get down to brass tacks. There are a number of large caliber coastal batteries that are threatening the success of the upcoming invasion of Sicily, codenamed Operation Husky. One of particular concern is found here at Capo Muro di Porco, a small peninsula near Syracuse. These Syracuse. guns must be destroyed before any Allied ships can move into position for the invasion. To do that, we will need the particular talents of you gentlemen from the SAS. We will be inserted near the guns by means of a local fishing boat. We should be able to get close enough without raising any suspicion. The guns are in a bunker that Jerry built underneath the ruins of this old fortress. Our mission is to get in, plant charges on the guns and in the magazine. We will then rendezvous with the boat nearby and exfiltrate back to the Ulster Monarch. You've all received your dossiers. Study them hard. The success of the invasion hinges on us doing our job. Godspeed. Szczęść Boże. A czemu taksychlator? To ciekawe. Capo Muro di Porco. Private Lucius. Modic. O, Zigo. Danny. Hywa. I Ingram. Sorry, sir. Gentlemen, listen up. As soon as we W ogóle fajna woda jak na taką starą grę. Doyle, you'll lead second team to eliminate the guards inside the dockhouse. First team, led by myself, will provide covering fire. Hoover, Lutis, relieve that sentry. Off the boat, quickly. You know what to do. No ja w to nie grałem nigdy jeszcze, zjem ci kolegę, to odstaw leki. Bo majaki. Stay low. Take cover. Thompson z tłumikiem. Ej, tu to w sumie podobne do tej misji w obozie w Wolfensteinie trochę tak. Thompson, tfu! Sten! Czemu powiedziałem Thompson? Sten z tłumikiem. I właśnie z kuli tego Stena wygląda to z Wolfensteinem się trochę kojarzy. O, sychlator to powodzenia, trzymie kciuki, patrz tam jako. Ej, a on jest jako nasz niby. Tutaj. Haben doch erst vor 2 Stunden gefüttert. Hier ist einfach langweilig. Langweilig. Ewig. Sie sind hier! Dzięki Xkilianx za follow. Panza deine wa. Sieg jeden Preis. Patrzcie jaki zadowolony. Sieg jeden Preis. Ja, no, ja bych się zapisał. All right, let's go. We've got a lot of
RTX robi robotę. Robi. Warto było 5,5 kloca wydać. Dobra, warto było próbować. Everyone into that lorry! Lutis, take the wheel! Right. Once we get in the bunker, we'll spike the guns and plant charges in the magazine. As usual, take any important documents you may find inside. Ta misja też fajna. A są tu jakieś niefajne misje? Sir, the ruddy lorry has stalled out. Blast! We'll continue on foot. Minin. To było bardzo sprytne ograniczenie terenu levela. Ci jak z kimi grasz to fajnie? No przecież to bracia Słowianie są, co Polskę wyzwolili, nie? Czym się kamel? Maszkietny odgłos ma ten Thompson, taki... Czemu ja mówię Thompson? Przecież to jest ten. Dobra, już wiem. Thompson, co mi z Thompsonem? Już dawno Thompsona tu nie używałem. Destrukcja otoczenia, wow. Ten. Wytłumiony Thompson to by było ciekawe. Ała! Jaki Stefan. Ależ widoki. Ma. Jaka masakra. No pewnie wszystko pójdzie jak z płatka. Siema, Ajczko.
Tym, tym, tym. Okay, if Doyle set the fuses correctly, that lighthouse should be going up right about now. Keep down, Max. They spot us. Go, go, go! Good job. All right, let's get up onto that wall. Mamma mia. Squad, move up. Doyle, get up top and take out their radio room. My team will prepare the courtyard for our escape. W tym momencie masz unikalny model Kara 98, w którym nie ma animacji przeładowywania strzału i traktowany jest jako inna broń, przez co możesz mieć 2 kary? Nie no, jak nie ma animacji? Ma! Fire at will. Ja. Look, grenade! Ała. Fire in the hole! Fire in the hole! No to demonetyzji. O, Rauchen verboten. Nie można kurzyć. Maschinenraum. Take cover! Ten sam komunikat co w tym. W obozie. Co w obozie w podstawce. Jak się Ingrama uwalniało. Doyle, get up top and take out their radio room. My team will prepare the courtyard for our escape. Take cover! Right away, Doyle. Right away, Doyle. O, syrena się wyłączyła. Take cover! Stay low! Go, go, go! Da sind Stay low! Mit unserem Pfannen ist der Sieg. Ja, ja.
Nie brać jeńców. Jak tu się złazi? A. Czy kod był cenzurowany? Najpewniej. Okay, we sabotage their vehicles. Now for the bunker. Move up! Ciul. Okej, ale wpadł. Jak ja nienawidzę takich pomieszczeń w grach. Ej, ale to jest żywcem wyjęta z Wolfensteina ta lokacja tutaj, serio. Te beczki, te barierki, nawet te tekstury na ścianach. Ten bunkier tutaj taki w skale, to wykute. To jest czysty Wolf. Nawet nie wiem, czy tam gdzieś może identycznej nie było, kurde, skopiowanej. Znaczy, Wolf był przed tym. To było po Wolfie, nie? Chyba tak. Take your team down and silence those guns. Remember, retrieve any important documents that you may find. The rest of us will hold the fort. Remember. Dobra, to my się wytłumili wystarczająco, dość tłumienia. Zaraz te wyskoczą, lopery, na rękach. Będą razić prądem. O, jak chamsko. Wow. Kuźwa. Chciałem go z kolby walnąć, nie dobiegłem, ale... O, jakie ty... Aha, bo ja nie sejwuję, ja mogę sam sejwować. Zapomniałem, że kiedyś w grach były takie fanaberie. No.
Take cover! Fire in the hole! Cover me! Przydałoby się coś, co ma więcej jak jeden... O! Zweite und fünfte Kompanie sofort zum Parkplatz. Der Feind hat die Garnison überrannt und zerstört die Transporter. Cover me! Engländer! Ich wiederhole, keine Gefangenen. Jak się wystraszyłem. Syk. Have you got them? Good. Let's go to the magazine. Blow this place and go. Klepie jak hobbabę wiadomo gdzie. A, po pysku. Cover me! No nie skojarzyłbym. Cover me! Go, go, go! Jaka... Zasa... Ska. W Trakowie wprowadzili Naganta. Ja do Trakowa nie mam zdrowia. Ja się nerwuję przy Huncie bardzo, a przy Trakowie to... Mały ten wybuch. Nie ma apteczków. Fire at will! Czym się Wolfeo? Cover me! Betreten verboten. Place the charges on the guns.
One of three? A dałbym sobie uciąć... Nie, no jak? Take cover! Pod QE najlepsza opcja FPS-ów Ewa. Wychylanie. Nie wykorzystałem w życiu w żadnej grze. Multi żywo się używało. Nie. Ja nie używałem. I się wychylanie nie przydawało nigdy. Jakiś byłem niewychylawczy. Przepraszam. Kolegę. Find the munitions magazine for the guns. Alle Mann Kampfbereitschaft. Ty, ale to już nie idzie zjechać. O Jezus! Przepraszam, przerzuciłem scenę. Też się wychylić, co ciepiesz flashbang. Ale to nie było narzekanie. Kurde, spać mi się chce już. Dzisiaj nie wy tego. Siemanko! Witam YouTube'a. Zostawcie łapkę w górę, sub i dzwoneczek. Nie, chce mi się spać, bo dzisiaj się trochę najeździłem. Pojechałem do Chorzowa na kole, to tam przejechałem z 17 km. Właśnie. Jak to powiedzieć? Swojej marki. Ugruntowywanie swojej marki. Zawsze na propsie. Szczególnie tak szlachetnej. Także znajdują się Państwo, prawda, na kanale Twitch TV Niklaus, albo na YouTubie, na kanale Niklaus Pieron. No i tak to właśnie jest. Siema Wilen. Dobra, jak się słazi niżej? Na pewno nie tu. A może tą strzałkę bo pomyliło jej się i to trzeba tak naprawdę... A nie. Wszystko jest ok. Ale wielkie pociski. Find her mit. Hochspannung. Czyli wysokie szpanowanie. Jak okej, zachopie. Ładnie wyglądają, takie efekty cząsteczkowe zrobili, przyjemne. Te gruzy tak... Zabiłem swojego? Serio? Oh my gosh. Jak on biega! W kostkę dostał. O, musiał tam mieć punkt G. Co, już nikt? Dobra.
Jaki wąs. A. RTX. On. Dobranoc, dobranoc, dobranoc. RTX co? No jak co? On! I ciul. O kurde! Co wy to? To se poskakali. O, versusem żarty ze Sztrylicem to są ciężkie żarty. Dawaj mienia apteczku. Ciąg Fibonacciego. A pierwszy raz jak usłyszałem o ciągu Fibonacciego, to się śmiałem. Nie, proszę, tylko nie takie coś. Wybuchło idealnie jak wyjeżdżamy. Pomyślunek wojskowy. Czy działa multiplayer? Nie wiem, ja mam skrakowanego to. Ewentualnie na pirackich serwerach. A mi nie działa z płyty. Panie, idź pan już. No. Teraz nagle nie wybuchasz.
Zasłonił mnie ciałem. Bohater. Biedne kurki. Oh, blast. Oh. Follow me. It's a dead end. Jump. Leapfrog forward. Keep moving. Keep advancing. No. Ten się chciał udusić przed śmiercią. Znaczy, żeby się nie dostać w ręce wroga. Straszne. Piekło wojny to jest. Masakra. A tyś poszło, fajnie. Dzięki za info, pozdro 600. Not much further. Higgs said there's a small dock down there. Pa. There he is down there. Ale tu nie miało być Niemców. We'll have to get through that bunker. Go! See, why couldn't they make the new code like this? I don't know why. Why couldn't they? But I wish they did. Same as with the Battlefield 5. Siema Daria. Ło! Am I playing an emulator? No, I'm playing on a regular PC with Windows 10.
I only edited the config folder. I said with Big Red One. No! That's expansion pack to the first Call of Duty. United Offensive. Oh. Co? Wow. Tego jeszcze nie było. Kurde, nawet se piwa nie można nalać. Nie ma opcji. Oh. The Ulster Monarchs off the coast. What say we get out of here before any more of these Jerrys show? More bandits coming in from 9 o'clock. Brace yourselves. They've hit another one. F for Freddy. Tak, była już misja w B-17. British Special Operations Synopsis. Continue. Ej, niech ktoś podaruje Lordowi suba, bo no, nie mogę na niego patrzeć. A znaczy może też być komu innemu, nie? Czym się Kilian? O! Rusy chyba. Tak, Rusy. O! Józek. Comrade Stalin has decreed that this must not happen. Fortunately for us, our highly placed source within the ranks of German High Command has uncovered critical details of their plans. We know, for example, that the specific target for their offensive, codenamed Operation Citadel. Ej, to prosty ten rosyjski, podobny do angielskiego, wszystko rozumiem. I say deceptively
because for the past several weeks we have secretly built up layer upon layer of fortified defensive earthworks where we have deployed the greatest concentration of anti-tank weapons ever committed to a single position. A, bo to będzie We will Kursk. need these, for it has come to our attention that the Germans are committing all their available armor to the upcoming offensive, including some new and experimental models. We have been steadily building up our forces, and even now, trainloads of fresh reserves are arriving at the scene. Chyba fresh meat. Comrades, our goal here is to break the back of the German armored forces, leaving them incapable of ever again mounting an effective offensive. Once this has been accomplished, our final victory will be assured. Ej, w ogóle to nie brzmiało nawet jak udawany ruski akcent. W dwójce był taki legitny bardziej, a to brzmiało jak, nie wiem... Nie brzmiało jak Rosjanin za bardzo. O! O, tetetka. Jak to amerykański szpion. Co? Na... A może to jest jakieś danie rosyjskie, jajka na occie? To brytyjskie bardziej. Masiaszwili. To jakiś Gruzin. Jak mówił po swojemu, brzmiał udawanie. Może udawał. Siemaszko, to jakiś chyba polskiego pochodzenia. Chociaż to takie bardziej ukraińskie nazwisko. Ale ten... No, front wschodni jest zajebiście w Call of Duty zrobiony. No szkoda, że nie mówią po rusku. Trawek. Ale tak patrząc na niektóre nazwiska, to twórcy chyba nie znają za dużo rosyjskich nazwisk. Chyba Charlie. Trawek. Takie... Niektóre są mega dziwne. No ale jak byli Polacy w Call of Duty 3, to się nazywali typu Armand Pieniążek, nie? Znaczy no, mógłby się tak Polak nazywać, no ale raczej rzadko kiedy. A Trawiejek. Aha. Dziwna ta transkrypcja. O ciule, Jezus. Obaliło mnie.
gone! They've stopped! For now. Next, they attack. Wait for it, comrades! Hold your fire! Wait for it! Machine gun! To jest front zachodni. Machine guns ready! Jak zachodni? They are! Fire! Jak wschodni? O pieronie. Co ty dupi? Skończyłam. They are still coming, comrades! Fire! Dobrze. Dobra, dla imersji będę mówił po rusku. A, jobany sabaka. Giermański. No, Giermańce. Paszliwy na chuj. Za Rodinu. Za Batiuszka Stalinu. Ura! Za Matuszku Rasiju. Sztowy Ciudas. Strzelacie do mienia. Giermańskie sabaki. Wania, dawaj! Dawaj granata! Paszą! O ty. Prikrojcie mienia! The Germans have broken through! Reinforce the left flank! Follow me! Jakby ta gra była realistyczna, to bym go opierdolił z butów i z zegarka. Tak jak to Ruscy mieli w zwyczaju. Enemy! Fire! A nasz tam był, no trudno. Ruskich jest dużo na szczęście. O, jest oficer polityczny, który pilnuje, żebyśmy walczyli z ochotą. I broń Panie Boże, nie cofli się. Patrz. Good job, comrades! Follow me! A było versus F, było. Through here! Pepeszku. Elephant tanks! Go out there and plant your charges on them! Chyba cię po... You men, provide covering fire! Regroup on the far side of the trenches when you are done!
Ślepy. Dobrze. Jak tak było naprawdę we wojnie, to ja się nie dziwię, że Niemcy tam na wschodzie dostali w pierdol. Lebediew, Żuraliew, Kulikow. Antonow, Korolow, Kulikow. Same owy. I Grombio. Kuźniecow, Rykow. Miałem w klasie. A to był jakiś ruski? Czy jakiś Ukrainiec może? Z Kazachstanu. No widzisz. Czyli wszystko się zgadza. Kuźwa. No to lipa. Mordercow gra, wiesz co? A, spalił mnie. Well done, comrades, but we are not through. The Germans are moving through the village, trying to flank us. We have been ordered to drive them out. Dawaj czasy! Dawaj czasy! Ciężkie czasy padł Rus. Case Banhofa z Igor News. Ale bym zagrał w takiego klasycznego koda z nowożytną grafą. A to się już nie wróci. Te czasy już minęły bezpowrotnie. Miotaczow Ogniow. Miotaczow Ogniowow. 3 naboje. Spoko ziomek, tylko raz. No, spoko. O Jezu. Wow, japenie, co to się stało? Co to się ształo? A co to się ształo? Dzięki, Daria. Ej, nie chce sobie ktoś dać suba elegancko, a September podarować, przedłużać, cudować. Wszystko można. A co to się ształo? Miczu pada do Fewka. Czy byłeś na meczu chociaż raz? Kurwa, świat ogłupiał. A Fewka się pytać, czy był na meczu chociaż raz? To tak jakby się Micza spytać,
Czy pisał kiedyś artykuł o e-sporcie? To się nie dodaje, jak mówił Max Kolonko. O, Dari chyba... Dari się aż zablokował klawisz z D. Albo jej wskoczył ten... Patrzcie, typ aż w szoku. Albo jej wskoczył jakiś... Co tam jest na Islandii? Dorsz. Leżę na nim buzią i się śmieję. Na dorszu? Okej. Kamień spadł z wulkanu. Prosto na klawiaturę. Może być. Panie oficerze polityczny, ej, a powinno się go dać zastrzelić, nie? To nie ma w tym nic złego przecież. Zdradziłem matkę Rosję. Bardzo mi z tego powodu nie jest przykro ani trochę. Toż to terminatorski człowiek. Co ty robisz? Kuda? Kuda idziesz, Antonow? Co ty działasz? Co u ciebie? Good to see you, comrades. We must clear this village and defend the bridge until our reinforcements arrive. If the Germans we will be surrounded. Ready? Let's go! Maszyński człowiek. Jobany. Ej, patrzcie, architektura jak na Podlasiu. Tylko trochę bardziej zadbane. O, a tu to już w ogóle. Ło, a co się stało, że Miczu został zbanowany? Czy on se na pewno zasłużył na tego bana, bo Daria to ma ciężką rękę. Nawet momentami przyciężką. A to do ludzi trzeba tak pro raczej wychodzić, bo to wiadomo, różni ludzie mają sytuacje, nie? Tam problemy prywatne, zawodowe, nie? Tak dalej. Napisał, że Swewka jest chuj, nie kibic. No nie, no to ja bym za to nie banował, nie? No bez przesady. To jeszcze nie jest obraza jakaś wielka. Ja bym mu dał jeszcze szansę na tak zwane... Jak to się nazywa? No wiadomo. Szukam słowa, nie umiem znaleźć.
Pierdoli farmazony. No tu akurat każdy pierdoli farmazony, no nie wiem, no ja bym go odbanował. Jest to pewien... Nie no, odbanuj Daria, odbanuj. To jest pewien koloryt tak zwany regionalny też. Można powiedzieć w pewnym sensie. A tak trochę jak z góralami w górach, nie? Też ich nie można wszystkich do więzienia zamknąć. Za oszustwa na oscypkach. Hej. Tam wystaje łepek. Reinforcements arriving. No to ja se tu poczekam przy lampie. Ta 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 ta. O już. A to nasz, przepraszam. Chyba go zabiłem. A nie, żyje. Siema Tabok. Nacimot bojkotuje ten stream. To bojkotuj, ale lepiej bojkotuje się z subem. W ogóle boli mnie, wszystko mnie boli. Bolą mnie ręce, boli mnie pod łopatką. Nogi mnie bolą, kolana mnie bolą. Chyba będzie deszcz padał. A już nie wspomnę o tym, że spałem jakoś tak z ręką, jakoś tak zawiniętą, że jak się obudziłem, to była taki flak. I mnie cały dzień boli, tak. Nie mogę podnieść wyżej, bo mnie tak napierdziela. Starość może. No to chyba u ciebie. Bykowski. Ej, to Polak. O Jezu, ta transkrypcja rosyjskich nazwisk w angielskiej pisowni jest okropna. A jest z nas dumny nasz pan oficer polityczny. Dires Nataszka. O, on do Nataszki pisze listy. Droga Nataszko, dzisiaj ukradłem Niemcowi buty, a z drugiego martwego zdjąłem zegarek. Listen well, comrades. Don't be on this hill to the north. We will advance to a train station where our tanks will gently persuade the enemy to abandon their posts or die. Once the station has been secured, we will press our advantage until the only Germans left in Podyori are dead. Move
Polo... Nie. Bytomska. Czekajcie. Kurwa, ten menedżer debilny. Menedżer. Macie zgody. Ej, ale w piłce to chyba się mówi, że ktoś ma sztamę, nie? A nie zgodę. Kto to mówi, że ktoś ma zgodę? To jest sztama. No chyba, że to tak gorole go dają. Ja nie wiem. To kurwa z gorolami. To hopie. Lepiej mieć na ciuli piegi, jak gorola za kolegi. Siatkarskim szpionem. OnePlus 6T się nie opłaca kupować. To lipa. Z jakimi streamerami mam sztamy i kosy? Największą kosę mam z Kamilem Seto zawodowym. A sztamę mam najbardziej z Niedaradkiem. Ze żmijem. Żmiju. Nie kojarzę. Nie da sztama. Przepraszam. A Dawidek. Co? Kto? Żmiju na odwyku? A ja nie wiem. Żmiju się chyba przeprowadził do Warszawy. Sniper in the tower! Ojej. We will take care of the Germans in the station! To jest dobry pomysł, żeby... Ja lubię potem, jak przychodzi z Messengera milion wiadomości. Te Niemcy są głupie jak w starych polskich filmach. W tych starych polskich filmach, 4 pancerni i tak dalej, to z tych Niemców robili takich debili zawsze. To się dawali dymać wszystkim na każdym kroku. Otóż nic bardziej mylnego. Dawali dymać na każdym kroku, to by całej Europy nie podbili w bardzo szybkim czasie. No ale to były PRL-owskie seriale, to w sumie co tam miało być innego. Kto tam jeszcze strzela gdzieś? Ej Miczu, weź już proszę cię, daj spokój. Przestań irytować ludzi, bo kurde, sam z siebie piszesz takie rzeczy i się tak zachowujesz, że ludzi to, domyślam się, w większości na przykład mnie irytuje, nie? To weź jeszcze
Nie gorsz ludzi bardziej. Weź się kurde nie zachowuj, jakbyś miał 4 latka. Nie obliżając tutaj 4-letnim dzieciom. Bo one czasem mniej męczą bułę jak ty. Weź se sieć, oglądaj. I się baw. Piwo se otwórz, nie wiem, albo się połóż, idź spać. Nie muszę tutaj wchodzić. No ale to tyś się teraz skap, że nie musisz tutaj wchodzić? A co, wcześniej ci się zdawało, że musisz? Ja nie wiem, ja nad tobą stoję z pistoletem i ci każę na moje streamy przychodzić? No hopie, no weź się zrób jakiś ten... zrób się hopem. Hopie, zrób się hopem. No, torpcy z takie kromy, że... aż głowa mała. You men, into the station! Drive them out! Go, go, go! Belladonna. O ty kurwo! Przepraszam. Right away, Yuri. Ci Niemcy się tam chyba klują z jaj. A mój tata by pokonał twojego tatę. Niemców... Właśnie takie coś miałem powiedzieć, że ich rodzą się z kokona. Albo coś takiego. Oficera zabili. Rona, jaki łysy. Yuri, get back down! The rail station is secure! Co? Clear the rail station. No przecież jest clear. Wundereier. Get back down! The rail station is secure! Wunderschöne. Nicely done, men. We have them on the run, so let's keep it that way. A telegraf, a. Jurant, witam. Ciulwa. Wasserturm. Uzdupili. Po rysunku. A ja, bo tam było to faktiko. A kurde, nie skapowałem się. O, Bytomka. Bytomka? Pod Kurskiem. To długa jest strasznie, nie kurde, nie wiedziałem. Myślałem, że to napłynie tak z Bytomia do Piekar. O nucy nie moczy, by spłonęła. Ajajaj. Elo Exilim. Los!
MG42. That was szybko. Na całym PGA będziesz? Yes! Znaczy no, w niedzielę do popołudnia. A, w niedzielę będę streamował z PGA. Będę streamował na Twitchu Twitcha. Będziemy streamować. Ja będę streamował Hunta. Chyba o 13:40 coś. A będę jeszcze dawał znać bliżej. PGA w Białymstoku. W tym roku w Białymstoku będzie PGA. Krzyś udostępnił stodołę na targi. No w piekarach, jak sama nazwa mówi. Piekary Game Arena. Afterparty na Boboli, no wiadomo, boli na Boboli. A widziałeś, Rafał, jak Multiplicano zrobił polędwiczki, kurde? Psznie w winie. A on wina nie lubi, on te wino wylał. Się nudzał, no bo on tak generalnie, mi się wydaje, że się traci w oczach pomału. To już jest faza schyłkowa terminalna. Czym się wilen? Zaproszenie na PGA. To by było dobre. Festgenageln. Coś ci mogę poradzić, kolego. Samojebki nie zrobił. Jasne, żebym zrobił. To by była najlepsza. To by było najlepsze selfie z największym celebrytą, jakie sobie w życiu zrobiłem. Oprócz, no oczywiście tam Mordory, nie? I Fewka. I jeszcze paru ludzi. Ale no... ścisła czołówka. Get down! Machine guns! Fury! Get into that schoolhouse and teach them a lesson! Seks, a to trzeba wydać seks taśmę? A to Jareczek wydał seks taśmę? Sandler. No to nie jest, kurde, typowe rosyjskie nazwisko na pewno. A czy to jest Adam Sandler? O kurwa, ale się wjebałem. Szczęśliwie krótka. Ruski Żyd. A może być. Może być, faktiko. Dlaczego zabijam Niemców i gram bolszewicką hołotą? Bo nie masz suba.
I mi się od tego pomieszało w głowie. A oficer polityczny? Bezpiecznie. O, jest Polska. Co mam subować, jak mi ciśniesz non stop? A, faktycznie, zapomniałem. Nie, to nie subuj. Ej, a znalazłaś już bolca, narzeczonego. Jurand, no kupić to na pewno nie, ale grać no to będę. Ale zapatruję się raczej bardzo średnio. Bolców to ja mam napęczki. Do dużej paczki chipsów. Ktoś się wyjebał, nie wiem kto. We have to get through here. Boris, flank right behind these buildings and plant your charges on that castle. Yuri, follow Boris and cover him while he destroys that tank. A tam jest jakiś czołg? A, faktycznie. Czy dobijam dziś do końca? Nie, raczej nie. Znaczy dziś to może summa summarum tak, ale na tym streamie to... O, zabili... zabili go. We have to get through here. Boris, flank right behind these buildings and plant your charges on that castle. Yuri, follow Boris and cover him while he destroys that tank. No skapłem się, że go mam chronić, jak go ten Niemiec glanował. Behind these buildings and plant your charges on that castle. Yuri, follow Boris and cover him while he destroys that tank. Dobra, Borys, przysięgam, teraz będzie dobrze. Borys, po lewej. Pajebnie.
Ojerona. Albo jak to czyta Iwona, o Jeronie. Siema niedźwiedź. Zaś ktoś drzwi z buta wyepił. Kurwa. Co tym razem im się stało? Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie. Ja, die greifen an. O, wyskoczył aż. Wow, panowie. No, kto kupuje PS-a Classic? Ja bym go kupił, serio. Ja bym se go kupił, jakby tam było więcej jak 20 gier, ale 20 gier to jest siul. Jakby było z 40 fajnych klasyków, to bym go kupił. By se stały, se kurde grałem. Ktoś przychodził znajomy, to by się grało. Ale 20 gier... Za mało. Trochę to bezsensownie zrobili. Zrzutę. Nie no, i ja się do tego nie zrzucam. To mówię, za mało gier i... No nie będzie można rozszerzyć biblioteki, właśnie o to chodzi. Nie będzie można. 20 gier masz wbudowane i koniec. Przecież to jest takie gówinko malutkie, to... Że w ogóle to oni to na HDMI zrobili, a nie na jakieś kurde euro albo coś. To i tak dobrze. Na raty go zabiłem. A szkoda, bo w takiego medala Undergrounda to bym se pograł. Albo jakby było te 20 gier, ale jakby to kosztowało pół z tego, no czyli tam to w przeliczniku będzie kosztowało jakieś tam 400 chyba 50 zł. 250 zł bym za to dał z 20 grami, ale 450 nie. No ja wiem, Rafał, ale to tak no ale to tak nie będzie działało, no. I need apteczkas.
Wągel. No właśnie, Filip, no właśnie, niecałe 400 zł. Ale w Polsce to będzie więcej kosztowało, to nie możecie przeliczać z dolarów na złotówki, bo u nas jeszcze podatki dochodzą. Była gdzieś napisana cena, około 450 zł to będzie w Polsce kosztowało. Quickly, move, move! Grenade, get down! Grenade! Grenade, get down! Grenade! Yeah. Fire at will! No w Drivera bym pograł, w Syphon Filtera, w Medal of Honor Undergrounda, w Tekkena, w Spyro. Kurwa, jak mnie wszystko boli, masakra. Crash, no w Crasha to akurat można sobie pograć z remasterowanego na kompie. Ale ja grałem w Metal Gear Solida, w tą 4 na Playu. Tylko, że ta fabuła mnie tak po prostu... Ona jest za bardzo azjatycka, żebym ja w nią wsiąknął. Mnie to tak jakoś... To jest tak pojebane, co tam się dzieje, że... Nie, jakoś mnie to nie wciąga. Kuźniecow. We've taken them by surprise. Quiet jak byk. Take cover! Ale nie, Rafał, to nie jest tak, to jest czuć, że to nie jest europejska gra, że to jest, kurde, gra japońska i tylko postacie są zrobione na Europejczyków. To bardzo wyraźnie w tych grach. Siema dopadacz, siema Rewoner. Let's hurry to the factory floor! PUBG czy kodzik Blackout? O kurwa, to jak dżuma i cholera. Nie no, nie wiem, no... Mi się obecnie lepiej podoba Blackout. Ale Blackout do mnie jest nowy, a w PUBG mam 1200 godzin, to... Ale co kto lubi? While our forces keep them occupied, we'll slaughter them from within! W PUBG nowy update będzie. Wow. Jedna broni 12 giga zaś pewnie. Nie, mi się już tak w tego PUBG'a nie chce grać. Już totalnie. Może sprawdzę jak nowa mapa wyjdzie, ale to tak też bez jakichś...
Kupiłeś kodzika, czy czekasz na premierę? No nie no, nie kupiłem. I na premierze też nie kupię. No grałem Revoner, grałem. Na YouTubie dałem swoje wrażenia póki co na ten temat. Z trybów multi i z Blackouta też. Na jaką grę czekam w tym roku? Na żadną. No nie, na nic już chyba. Siema Sikor. RDR2. No, nie czekam na nie, bo nie mam jeszcze playa. To nie mam na co czekać. Dying Light, ten Bad Blood już jest w Early Access. Wydadzą na PC-ta? Nie wydadzą. Nie ma opcji. Chyba, że za jakiś długi czas. Metro, no Metro tak, ale Metro to w przyszłym roku, nie? O lol. To jest dopadać kampania. Kurde. A, zabiłem naszego. Sorry. Jezu, ile ich nawylazowało. Kurwa, nie. Jaka akcja? Szybka akcja. Która misja? Nie wiem. No to już trzecia kampania. Po Amerykanach i Brytyjczykach. Niemcy będą. Ty w ogóle dopadacz, grałeś kiedyś w Call of Duty? Ale żeśmy ich najebali. Nie ma kampanii niemieckiej w żadnym Call of Duty. Papi papa, papa. Droga Nataszo, dzisiaj jeszcze nie zgwałciłem żadnej cywilki. Czołgowa misja. Kończę nagrywanie. Odcinek numer 2 na YouTube'a. Będą chyba z 3, może 4. Także dziękuję za uwagę i cięcie.